Dia bayaran pego muka gue pengep. Ntar ditambahin dong, Gol. Pasang kebo-keboan lu. Kuda-kuda. Eh, gua mau tanya sama lu, kebo kakinya berapa? Empat. Kuda? Empat. Sama. Gapokin dulu nggak nyawer, Bang. Makanya, Bang. Lu pasang. Musik. Musik. Ini bagian gua, lu sono. Abang ipar sialan. Ini dari tadi udah kebo kagak. Tenang aja dari sini baru ntar ada sono ntar tenang gua tenang tenang. Oh, lah tuh lagi ngerokok no. Oh mau nyawer. Kagak gatel. Bul, gila tangan lu gede, Bul. Tangan lu gede. Bagian gua apa lu? Ini kalau begini repot nih. Bangko Dalumping dari Tangerang, kedepin mate dari menantu. Dia palang pintu. Lu Apa nggak lu? izin masuk. Apa? Apa? Lu mau pantun kan lu kampret. Gua ngapain lu? Lu kenapa lupa gua tanya? Kagak, gua pengen tanya. Lu pantun lupa biar gimana lu? Hah? Lu nih, keberatan rambut lu. Lu bukan ngewek, gua asli. Hah? Jadi kudu bongkar palang pintu, Bang. Lu kudu. Eh, Bang, anak monyet nyari kutu. Buset, monyetnya jangan ke gue, goblok. Gue monyetnya. Lah, Bang, gua pantun. Ya, lu pantun tapi tunjukkan lu jangan begini. Gua pantun, Bang. Ya. Tapi tangan lu jangan begini. Anak monyet nyari kutu, biangnya nongkrong di atas bangku. Ah. Jangan kata bongkar palang pintu. Noh, mesin giling gua gecek jadi tahu. Muka cemong main di empang, jangan sepat, jangan abang matiin. Abang ngomong abang abang cepat abang buktiin. Dah, kudu gue juga lu. Kan bayar lu kan dia bel gimana sih? Pegangan. Pegangin. Nah, emang udah diganti. Musrik. Musik. Eh, musik. Tadi berapa tadi? Lu tadi nganterin pengantin enak lu. Enak banget suara. Masa gua kata pang monyet lu? Gila kali ini. Cuma segitu doang. Udah. Lah, lu nggak tahu jagoan abang Julianto. Eh, bocil, maju. Oh jadi lu palang dadanya? Palang pintu, palang dana. Lu mau palang dada, mau palang pintu, palang kata gua kereta, mau sumpah. patah-patahin. Ah, buset. Kalau lu mau taunya yang namanya jawara nih cuma satu yang belum ada yang bisa ngalahin. Coba. Bang, maju bang. Oh. Bang, beli bangku ke Ciawi, eh pulangnya mampir ke pasar Semanat. Gua ngaku anak Betawi, next sedikit gua tunjukin punya permainan. Oh, Biarin, biarin abang ade, abang ade. Lu jangan ngomong. Abang ade, abang ade. Lu ngomong gua. Jangan kebohongan. Eh nggak terima banget, emang kenapa ya abang? Gua terima banget. Gempak. Lu emang brengsek banget. Kalau bukan palang pintu gua gampar ini. Musik. Lu ada parsial lu. Bel. Lu kok Kalau keselin dah. Gua dari kemarin lu main palang pintu tabok-tabokin gua tipis pipi gua goblok. Bengep, Bang. Hah? Apa Eh, ntar dulu. Waduh. Enak aja lu. Bang, kepiting mencapit kerang-kerang di lubang batu. Lu pasang kuping biar terang. Nih, lu hadapin palang pintu gua satu persatu. Pulang, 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 pulang. Biar aja dari pendiri. Lah, orang yang kawin yang repot. Ten aja di masuk-masuk. Tolol. Bang, lawan bang. Lawan, Bang. Yang mana orangnya? Yang nih. Hah? Eh, enak aja. Weh, Beuh. Begitu Bel, ini bohong-bohongan jadi begini. Gemas tuh. Parah Bel, aduh. Gua main deh, Bul. Sekarang gua mau tanya sama lu. Lah? Lu main pakai duit beneran apa bohongan? Iya, gua dibayar pakai duit beneran. Ini naboknya beneran. Bang, gua tabokin mulu Bang, ini. Bel bayaran pego muka gua bengep. Ntar ditambahin dong, Pasang kebo-keboan lu. Kuda-kuda. Gua mau tanya sama lu, kebo kakinya berapa? 4. Kuda? 4. Sama. Diapokin dulu mana nyawer, Bang. Makanya, Bang. Lu pasang. Musik. Musik. Ini bagian gua lu sono. Abang ipar sialan. Udah tadi kan gua keluarga. Tenang aja dah, sini baru tadi ada sono ntar tenang gua, tenang. Oh, lah tuh lagi ngerokok no. Oh, mau nyawer. Kagak gatel. Bul, gila tangan lu gede, Bul. Tangan lu gede. Bagian gua apa lu? Ini kalau begini repot nih, nggak jadi-jadi nih gua. Bang, yang bener Bang. Serang gile. Lagi disawerin. Gede banget orang. Pakai kaki naboknya. Aduh, sialan lu. Ayo coba masuk. Bel, sini Bel. Kalau lagi berantem jangan ambil duit. Kaki gua lebih panjang. Udah, lu balik nih. Gua capek gue. Ayo masuk. Bagian gue. Bagian. Yang paling ngerti bocil ambil duit. Sumpah nih gua begadang nih kan, gua belum tidur ya. Yang penting gua dibayar. Buset lu goblok. Gua harus cabut nyigolok. Udah lu berantem aja. Coba. Lawan bapak lu, lawan bapak lu, lawan bapak lu. Goblok nih anak gue goblok. Lu baru kali ini gue main sekeluarga lu. Emaknya mana emaknya? Udah Mer goblok. Kasihan anaknya, Bang. Mer udah tajam goblok. Sialan. Duit lu jatuh, duit lu jatuh. Duit lu jatuh, gua ambil handphone nih. Oh iya, handphone. Ini dapat handphone baru ada yang nyawer handphone. Gimana Bang? Jagoan-jagoan udah berhubung. Tar dulu masih banyak. Tunggu dulu, masih ada gue. Lu apaan katanya rubuh? Iya. Kira gedung rubuh. Ini buruan Bang, katanya gua udah ngebet, mau masuk. Mau ngebet? Iya. Bang, Apa sih? Aceh anak kepo titit, Ya. pondok gede diajak Bang Apu. Oh begitu. Tuh pengantin dari kecil, ya, gua rawatin, udah gede udah debut enak aja lu, Bang. Emang lu siapanya? Lu tanya kampung sini siapa gue? Oh udah kenal apa? Bang. Nggak tahu siapa. Emang siapanya? Gue incingnya. Kucingnya. Iya. Buset, kucingnya tepak banget. Dempok katanya. Lah bang iya. Iya kali. Emang becokok VDJ 8 banyak mandor di bawah blok. Gue dibacok kagak mempan, cuma tadi subuh dijedor. Celana gua doang yang bolong. Hebat lu sakti lo. Orang gak kena ya, iya Lu bolong. kirain kena sakti. Gimana udah boleh masuk? Enak aja, Bang terong, terong warnanya ungu. Apa lagi? Apa? Paling jago pas sambal terasi. Oh gitu. Baju umur siapa namanya? Berat dikit patah juga. Oh jadi bengkelai di sini pakai nama? Iya lah, orang sih pakai nama kontrak. Lu kenalin nama gue Tuh, tuh, tuh. Abdul Somad Sayuti. Tadi gua Tapi nggak apa-apa. Emang lu kenalin nama gue Abdul Somad Sayuti, orang yang ganteng matanya jeli. Wih, hebat juga. Musuh kagak cari, tapi kalau ada pantangan buat lari. Wih, hebat juga lu mau lari, Bang. Gimana mau lari banyak rombongan PA. Masa kalau mau PA ya? Bang paling enak makan sate, Ya, bikin dalam macam. Begitu. Lu ngomongnya jangan gade-gade. Takutnya saya mati dulu. Ah, nggak kawin lu, Bang. Nggak bakalan masuk lu, nggak jadi kawin. Bang, kalau kesian jangan nyari lampu, kan ada matahari. Terus terang aja kagak mampu, mendingan abang yang lawan sendiri. Buset. Gimana? Lanjut. Kalau lu menang, gua persilakan lu masuk, tapi kalau lu kalah, gua cuci piring lu. Tuh, Bang, lanjutin katanya. Lanjutin. Iya, Masih penasaran? Gue kalian kocapkan yang bungut. Masih penasaran? Masih. Bilang juragan lu. Ya. Bilang tambahin itu bayarannya. Buset. Ntar lu pakai semur bayarannya. Bang, jangan kemarin. Ya. Jangan lupa itu. Lu masih penasaran? Nih, cari ban gue lampu. Jangan banyak ngomong, hei. Kaki gua main bacok aja. Tangan kagak jempol main. Buset. Ayo. Dia Bang, lu tuh golok, walau kafe. Main bacok-bacok aja. Maknya baru tinggal sama Masa bini. kenapa lu kasih pengantin tetap kapan lu? Gua pengantin yang banget. Gua yang banget banget. Baru tinggal bini lu kan kasihan. Bang. Bang. Nih, ayo lawan nih, lemari. Ayo. Nyari gua nggak mau lame-lame, gua mau tanya sama Mas dan tujuan lu datang-datang ke sini ke rumah juragan gue mau ngapain? Kalau belum tahu. Udah, gua belum tahu. Pantang juga juragan gue dudukin pesalinan. Pelaminan dia. Pelaminan. Didudukin di pelaminan. Oh, lo mau dudukin di pelaminan? Iya. Ini hari pelaminannya gua bakar. Tar dulu, abangnya gemeteran ini jawab. Tadi. Dudukin pelaminan. Pelaminan tadi gua bakar. Gue dudukin di ubin. Ubinnya gua bongkar. Gue pindah ke hambal. Hambalnya gua gulung. Gue pindah ke kamar. Apaan lu bilang? Gue pindah ke kamar. Gua ikut. Aduh, kamar gua tolong. Bener ya? Rambut panjang jangan dikepangi, ambil pita di dalam laci. Terus Lebih baik juragan laki lu bawa pulang, ntar malam mau kawinin sama banyu. Buset. Bang, masak sayur asam dalam panci udah matang taruh di atas peti. Daripada nih juragan gue dikawinin sama banci. Mending kita berkelahi, siapa yang bakal mati? Gua di mau kelahi siapa yang bakal mati? Oh, gue dibayar, PA. Lu bantuin gue. Lu gede kan gua kecil. Bang, ya hari kita jangan lama-lama, Bang, silaturahmi bukan hanya lebaran. Terus? Tapi penuh kesadaran. Terus? Menang kalah bukan jadi jaminan, mending kita jalin tali persaudaraan. Oh, bikin damai. Oh iya. Mereka. Iya, damai ya. Waduh, Jadi bohongin gue. Bohongin lu. Lah banyak orang yang ngebohongin. Rumahnya ini bohongin, kemarin beli mecin suruh beli sayur. Pelan-pelan. Gua kagak ikhlas nih dibanting-banting Ya gini. udah lu minggir. Urusan gua ini. Pegang, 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 pegang. Gua mau mandi. Kalau begitu mandi dulu. Hei. Ya, Iko, lu bohong. Sakit, Bul. Bul sakit, Bul. Lu main apa beneran, Bul? Gua abang iparu. Weh. Takut, abang jago. Abang jago, ampun bang jago. Tet. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.